clothes of weakness. Put on the clothes of fire. Ambura umwambaro w'intege nke. Wambara umwambaro w'umuriro mu izina rya Yesu Kristo. Umwambaro w'intege nke iyo umuntu awambaye yabyutse gusenga saa 9 z'ijoro aguma yisinzirirako. Iyo afise ijwi rimubwira gusenga aguma yumva intege nke zo gusenga. Taya kolevrosata lankelevrosia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Umwambaro w'urusaku umuntu aguma aribwa arondera hakura insaku nahaza kuzijana. Mbere n'umuntu ntago yita ku vyiwiwe ariko afata umwanya wo kwita ku vy'abandi, afata umwanya wo kumenya ubuzima abandi babayemwo, afata umwanya wo kumenya ivyananiye abandi, afata umwanya wo kumenya ibiriko birashira hasi abandi. Ariko umuntu yambaye umwanya w'umuriro, umwambaro w'umuriro, aguma nyotewe amakuru y'ijoro. Avuga ngo Mana niki ijuru riko riramvuga ko nibikinemerewe gukora nibindi biye ntemerewe gukora, nibande nemerewe kubana nabo, nibande ntemerewe kubana nabo. Iyo umuntu yambaye umuriro ntagakekeranya kuri company cyangwa se ikigwi n'igikundi cy'abantu bagendana cyangwa bakorana cyangwa bagendana. The fire will choose the true friends. Umuriro w'Imana uzomuhitiramwe abantu bazima kandi ntagazobembereza kandi ntagazokwishira ku bantu b'abanyantege n'abapagane. Those are the fire extinguishers. Abantu bazimya umuriro wa mpwemu yera nibakizimya mwoto w'umuriro mu buzima bwawe. Nimba ufise umuriro wa mpwemu yera ukaba udatinya kwicarana n'abacokoranye, ukaba udatinya kugendana n'abanyabyaha n'abacafuza izina ryawe, n'abantu ubona bariko baragushira mu ntege nke, abo bose ubona bakuzungurutse bariko baraba impamvu yawe yo kuja mu ntege nke no kuba mu buzima budatinya icyaha. They are the fire extinguishers. Nibakizimya mwoto, bazimya umuriro wa mpwemu yera mu buzima bwawe, bazimya imyota y'amasengesho ku buzima bwawe, bazimya imyota senga no kurondera Imana, bakazimya imyota yo kunyotegwa mu ngoro y'Imana. The time for playing, umwanya wo gusenga barakubwira ndeka tube turaganirira basenga. Hanyuma umwanya w'amakirte n'amakoraniro bashira ama programme yo gusohoka no mu bitafisi kimaze. Put away, take away the fire extinguishers. Jana kure abantu bose bazimya umuriro wa mpwemu yera, wambara umuriro w'Imana. Imana ikwambika umwambaro w'umuriro, Imana ikwambika umwambaro w'umuriro, Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Abaririmbyi Imana ibambika umwambaro w'umuriro. Hallelujah. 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 Yadukunze na kiguzi twe dutanze, yarabikoze kubw'urukundo rwe. Imirimo yakoreye Karubari niyo ndirimbo yuzuye umutima wanjye. Yadukunze we, yadukunze na kiguzi twe dutanze, yarabikoze kubw'urukundo rwe. Imirimo yakoreye Karubari niyo ndirimbo yuzuye umutima wanjye. Muze we, muze mwibire mu maraso ya Yesu, urakira mubona amahoro. Muze we, muze mwibire mu maraso ya Yesu, urakira mubona amahoro. Muze we, muze mwibire mu maraso ya Yesu, urakira mubona amahoro. Nimba utarabatizwa umubatizo w'umuriro, my dear, my precious in the Lord, there is a baptism of fire. Hariho umubatizo mu mazi menshi, ariko hari n'undi mubatizo ukurikira mu mpwemu yera. Iyo umubatizo w'umuriro uje ku buzima bw'umuntu, the life will change, the fresh desires will change, ibyifuzo by'umubiri birahinduka. The fire will be burning. Umubatizo w'umuriro Yeremiya yarawubatijwe, haravuga ngo niyo nihenze nkagerageza gatoya kuba mu
buzima butari ubwo Yesu Kristo ariko anasunikira gukora, nkagomba kuja mu bugombe bw'Imana kure yabwo. Numva ibimeze nk'umuriro, amazuku, umuriro uturira muri jewe, kwihangana bikanka, kwiyumanganya bikanka. When you are clothed with fire, iyo wambaye umuriro, iyo ubaye mu kibanza kitari mu bwiza bw'Imana, urabura amahoro, nta gutekana. Nimba uba mu kibanza kitari cy'ubuntu bw'Imana, mu kibanza cy'ibyaha, ukumva you are at peace, you are already lost, warazimiye kandi uri kuratakara. Imana imanura umuriro ho, Imana mu buzima bwawe. Imana ikwambika umuriro wayo mu izina rya Yesu. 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 Imana ikwambika umuriro. I never tired of telling God to give me fire. Ntago nigera nduha kubwira Imana kunyuzuza umuriro. And I cannot feel satisfied of the fire that I'm calling. Ntago nshobora kuba satisfied n'umuriro mfise. Every time umwanya wari wose, amajoro yose, I cry and I'm crying, oh Lord, clothe me with your fire, give me your fire. Nyambika umuriro, nyongereza umuriro. I don't want to go for the ministry without your fire. Imana ikuzuza umuriro, mu gitondo ikuzuza umuriro, ku mugoroba ikuzuza umuriro, mw'ijoro ikuzuza umuriro. Every hours of your time, Imana ikuzuze. Hallelujah. Abifuza kuzuza umuriro duhaguruke duteleha. Please wait for that voice. Hallelujah. Hallelujah. Imana dufashe cyane gose. Yesu nadutabara. How can you go to serve the Lord without fire? Nigute ushobora kumva kuri. Oh my goodness. How can you go for the ministry without fire? Nigute uzoba muri generation turimo. Everywhere hariho ibitsitaza. Everywhere you step there is traps. Aho uhonyoye hose hari imitego. Telefone yawe irimo imitego myinshi. Message texting n'abantu zirimo imitego myinshi. Abo mukorana ku kazi, Satani ashobora kubakoresha. Abo mubana mu nzi wawe, Satani ashobora kubakoresha. Abo mukorana ibikogwa, Satani ashobora kubatera. Wherever you are, the devil can attack you. Please tell God to give you fire. Bwira Imana, Mana nyambika umwambaro w'umuriro. Bwira Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Bwira Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Vuga ati Yesu nyambika umwambaro w'umuriro. Nyambika umwambaro w'umuriro. Nyambika umwambaro w'umuriro. Nyambika umwambaro w'umuriro. You know, umuntu ari mu muriro w'Imana, iyo uryamye haguma hari urubeya ngo mwisi mweho. The wind of fire, the wind of fire, the wind of fire, the wind of fire is passing everywhere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even your bones after death, n'amagufa yawe inyuma y'urupfu, iyo wapfanye umuriro w'Imana, aguma ari mu muriro w'Imana. Your bones will keep on carrying fire. Oh! Hey! Imana iguha umuriro. Imana ikunyambikira umuriro wa mwihemu yera mu izina rya Yesu. Imana ikwambika umuriro wa mwihemu yera mu izina rya Yesu. Hallelujah. The people without fire, they are perishing. Abantu badafise umuriro wa mwihemu yera bariko banananirwa, bariko baracika intege. My dear friend, umubiri uragoye. The flesh is really hard and complicated. You will not overcome your flesh without fire of God. Bizokugora gukontrola umubiri wawe atamuriro w'Imana. Umubiri wawe wakorohera gukontrola, hari yindi mibiri ishobora kunanira gukontrola. Tell God to give you fire. Bwira Imana ikwambika umuriro. Hallelujah. Imana niyakwambika umuriro. Abarozi bazogutinya, abadayimoni bazogutinya. Yesu yarinjiye muri teritware ya wa musazi yarari mu masenga y'imva w'igadara, akihagera abarozi baravuga n'abadayimoni,
twakumenye uri umwana w'Imana. Imana ikwambika umuriro. Umuntu afise umuriro w'Imana nagashobora kuyoberana. Even your words will be somehow calling the drops of fire. N'amajambo yawe azoba twaye ibitonyanga by'umuriro. You will say disease departs. Uzovuga ni wangwara we rekura. In the name of Jesus. The fire of God, let it be my identity. In the mighty name of Jesus. In the realm of the spirit and the kingdom of darkness. Umuriro w'Imana ube identite yawe. Mwisi mwe muhamwe no mwisi y'umwijima. Bakikubona babona image yawe n'amafoto. Babona umuriro w'Imana. Bavuga nuriya n'umwana wo kwa Ntare. Intare yo mu muryango wa Yuda. The Lion of Judah is entering in our territory. Intare yo mu muryango wa Yuda yinjiye muri territory. Close me. Nyambika umuriro. Imana ikwambike. Hariho umugabo umwe yitwa Bishop Idahosa, is Nigerian man. Yavukiye mu gisagara, igisagara cy'iwabo cyari cy'abarozi cyane. Ntago batanga ibimazi by'inka n'imene n'inkoko, batanga ibimazi by'abantu. They used to sacrifice people. They give sacrifice of blood of people. Mu gisagara cy'iwabo. Hanyuma aravuka, arakizwa. Amaze kumenya gakiza, Imana iramubwira ngo abarozi bari muri territoire, abarozi bari muri kano gace, nta muntu numwe yobakuraho, nta wundi muntu yobashobora kiretse umuntu harimo umuriro w'Imana. Ataravuga ni God, ndakwinginze use me kandi umhereze umuriro udasanzwe. Imana yo mu ijuru iramubwira nta wundi nzokoresha mu gusenyura ibicaniro. Umuntu wese yavuga ngo arakijijwe cyangwa se ngo agomba gusemura ibyo bicaniro by'abo bantu, bamwica atarashobora no kuvuga amajambo abiri, kubera hariho amadimension amwe namwe. Reka ndakubarire, maybe you are dealing with these small demons. Ushobora kuba uri kurahangana n'utudayimoni tw'abarozi. Abarozi nabo nyine batongera amajambo ku mafoto, abarozi bakorera utuntu, just small things. N'abadayimoni bakora udutero duto. Ariko kubandanya kuduga, hariyo umunsi uzohagurukirwa n'amabatayo. Amabatayo y'ikuzimu ashobora gutera ibyiyumviro byawe ukumva wosara. You need to run mad. Ukumva umuntu wese ubonye wo musambanya kubera territoire zikuzimu zaguhagurukiye. Ukumva wova mu gakiza ukabiheba. Ukumva wokora ibintu biteye n'isoni. Ukumva woheba ibintu. Ukumva no gusenga wobivamwo ugahagurukirwa n'ama authorities akomakomeye y'ikuzimu. They will come just for your ministry. Bahagarika umuhamagaro wawe, bahagarika igikorwa cyawe, bahagarika umurimo wawe, bahagarike kazoza kawe, bahagarike iterambere ryawe, bahagarike umuriro wawe. Nico gituma urakeneye umuriro w'Imana. Always I'm telling God, please God, I don't want to go for the ministry without fire. Niwifuze gukora igikorwa cy'Imana atamuriro w'Imana ufise. I don't want to do ordinary work. Ntago nshaka gukora igikorwa nk'uko abandi bose bariko baragikora. I will work in fire. I will sing in fire. Nzoririmba mu muriro, nzovugira mu muriro, nzosengera mu muriro, nzobikoreshwa byose mu muriro wa Kristo. Yes. Listen. When the light becomes too much, you begin to feel heat. And they cannot be heat without fire. Iyo umuco utanguye kuba mwinshi, umuco utangura kuvamo umuriro, ugatangura kugenerating ubushuhe. Ahantu hose hari amatara menshi uzokwama wumva hariho umuriro. Bishatse kuvuga iki? Imana n'umuco kandi bahera. Imana iba mu muriro, himself is fire. Imana n'umuriro. And I don't wish you to be cold. Wemere kugira imbeho yo mu mubiri, ariko ntuze wigere ugira imbeho yo mu buryo bw'impeho. Wemere gukanya hanze ku rukoba, ariko ntuze wigere wemera gukanya mu mhemo.
Never in the mighty name of Jesus. Bwira mugenzi ati ntugakanye mu mpemu, ntugakanye mu mpemu yawe, ntugakanye mu majambo yawe, ntugakanye mu masengesho. Always speaking fire. Iminsi yose wamuvuga. Hey! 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 Hallelujah! Hallelujah! Yama. Hallelujah! Reka ndababarire rero, nimba hari umuntu ashaka igikundiro here, ntago muzi ikintu bita umuriro wa mpemu yera igikundiro gitanga. Hey! Hey! When you are carrying fire, iyo usi umuriro wa mpemu yera, umuntu aza kuraba kumva umenga yo guhobera Mana, yonyemerera nkamuhobe. I feel I want to hug. Ndumva shaka kumuhobera. That person is carrying fire. Ndumva ndanamuhobere no hava vuga ngo tika dididi katodeke. Ikaya. Hallelujah. You cannot carry fire hamangu buri gikundiro. No way. Man dufase cyane gose. Kiretse uri mu bihimana iri kiragucisha mu byishure. God is teaching you. Of course, urarindira igihe cy'Imana, but fire of God. Fire of God. Ariko be maso. Muri abo bifuza bakugomba bakunyotego yufise umuriro w'Imana. Habamo n'intumwa z'abadayimoni, the fire extinguishers. Habayo na kizimya moto, bwira mwiza ati na kizimya moto ziba zirimo. Kizimya moto ziba zigize gute? Oh God, give me your fire. Nyambika umwambaro w'umuriro. Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Imana ikwambika umwambaro w'umuriro. Shadrach and Meshach and Abednego, they entered fire, and fire recognized them. Umuriro ucurabamenya. These are my brothers, these are my sisters. Bano ni basaza baje. Bano ni bene wacu, bano nabo tuvukana. Bano n'amaraso yanje. Umuriro ucurabamenya. Hamwe na Yesu Kristo nawe acarahagera. Aravuga ngo ntago mwari mwenyene mwansanze mu muriro. Yesu n'umuriro. Hemu yera n'umuriro. N'ijuru naryo riri mu muriro. Hallelujah. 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 Oh God, give me thy fire. Mana nyambika umuriro wawe udashobora kuzimya n'ikintu cyo cyose. I'm just hungry of your fire. I'm thirsty. Ndanyote umuriro. Ndashonje umuriro. I'm always wanting on your fire. I'm always willing to dwell in your fire. Mugitondo no kumugoroba. Keep me in your fire. Let me dwell in your fire. Let me walk in your fire. Don't ever leave me walk alone. Nondeke ngongende zenyene nafise umuriro wawe. Nondeke ngombe nafise umuriro wawe. Oh Lord, give me your fire and keep me in your fire. Hallelujah. Abagabo muri hano mwipfuze kuzura umuriro wa mpemu yera. Abahungu muri hano mwipfuze kuzura umuriro wa mpemu yera. Abakoga muri hano mwipfuze kuzura umuriro wa mpemu yera. Abagore muri hano mwipfuze kuzura umuriro wa mpemu yera. Hallelujah. Bishop Idahosa amaze gukura aravuga ngo I will destroy these altars. Avuga God, give me your fire. Umunsi w'Imana yamubwira today fata amasengesho y'indwi yose, misi yose mwijoro guhera saa 6 z'ijoro, nimba nibuka neza uzoza urazunguruka igisagara cyose n'amaguru usenga. Turn around that altar. Hayakolele boshazi litankolosh lalinolo boshaza lakeli zana leko likata yakolia ona sekeleris. Go around that city. Zunguruka igisagara. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, on the day 3 afatwa n'imhemu y'ubwoba. The spirit of fear came. We uribaza kuza gushobora barozi bo muri iki gisagara rumwe barakwica, baraguhamba ubona barakwica. Baravuga, you guy, are you standing against us?
waduhagurukira ushaka kudushira hasi. Imana ikuzuza umuriro mu izina rya Yesu. Imana ikuzuza umuriro utuma udatinya abadayimoni. Ninde muntu ngagitinya abadayimoni? You are lacking fire. Hallelujah. Now haguruka ibimeze gute usumure w'Imana ngo I believe my God will not let me down. Imana yanje ntagiza kundeka jenyene. Imana yanje ntagiza kuna. I know he is watching. Iri kirarandaba kandi ntagiza kundeka. Acariteramwo akanyabugabo. Ijwi ry'Imana yambwira ni ongera usubire uzunguruke. Lazaka day 4, day 5, day 6. Umunsi w'indwi. Aravuga ngo zunguruka. Ni waheza kuzunguruka kino gisagara ugize aho wari warahereye. Uzohoce uhagarara. Utere haleluya. Watura amajambo declare intsinzi. Uvuge ni birarangiye. And then amaze kuzunguruka arahagarara. Aravuga ngo guhera uyu munsi birarangiye. Nta murozi azosubira kubarizwa muri territoire. Guhera uwo munsi nta murozi numwe yavyutse. Bose barayi bapfuye in that city. Hallelujah. Izi ni nta yagiye ashinga no ku marezo sosiyo zirahari. Yesu natufashe cyane gose. Hallelujah. Sinibuka neza iminsi yazungurutse ariko umenga ni iminsi ndwi yavuze yazungurutse. Yesu natufashe cyane gose. Aradeklara kubera umuriro w'Imana n'abandi barozi mu micungararo bumvise izina giwe baravuga iryo zina ntago ari rya Yesu nta nubwo ari ry'Imana ariko turazi uwo bakorana nawe. Reka ndakubarire hari izina ry'umukuru runaka ushobora kumenya akaba we watari umukuru ariko ukabuzi kazinanye n'umukuru kandi bafitanye ubugenderanire n'ubusabane bwa hafi cyane. You will guide your words. Uzozigama amajambo yawe ntago uzopfa kuvuga ibyo ushatse kandi ntago uzopfa kwitwara uko ushatse. Aravuga ni nkamushavuza nta bubasha afise ariko uwo bagendana n'uwo bakorana nawe n'uwo bazinanye afise ububasha. Grand frère wacu afise umuriro. Grand frère wacu afise inkomezi. Grand frère wacu arakomeye. Iyo yuguruye nta wugara. Iyo yugaye nta wugurura. Kandi ni intare mu muryango wa Yuda. Tumuterere. Haguruka dusenga Imana. Tell God to give you fire. Ibinaniza umuntu ni byinshi. Amageragezwa ni menshi. Ibihiga umutima w'umuntu ni byinshi. Mu gitondo ku mugoroba we are being hunted. Turiko turahigwa. Imhemu bizumwijima ziraduhuntinga every night, every mornings. Kugira ngo batubabaze, kugira ngo badukomeretse, kugira ngo baduhushishe umugisha wacu, kugira ngo badukure mu gakiza, kugira ngo badukure mu buntu bw'Imana. Stand still. Hagarara. Don't let any foolish friend to come and extinguish your fire. Niwemerera umuntu wese umugenzi w'imbura mu maru wari wese aza mu buzima bwawe ngo azimye umuriro wawe. My dear, the fire is expensive. Umuriro w'Imana urazimbye. Do you know how we consecrate to get fire? Kuntu twitanga. Reka ndababwire rimwe mu ibanga ry'umuriro wa Mpwemu Yera. Kandi abantu benshi batazi kandi batinya. Ni ikintu bitwa kwitanga no kwisacrifier kubw'umuriro wa Mpwemu Yera kubw'igikorwa c'Imana. Abantu benshi baratinya kuruha kubw'umuriro w'Imana. That time when you feel tired, ukumva warushe usenga, ukumva umuruho, ahantu hose ukumva urarushe. Yesu aravuga ngo Mana, umutima urabikunze ariko umubiri urananiwe. Arasenga, arasenga, aragroaninga, arasaka, aratakamba, arasaba Imana. Give me fire, give me fire, give me your fire, give me your fire. Ako kanya ava hejuru ku musozi, imyambaro yambaye yahindutse, aca ibibatsi mu maso, ariko arakayangana mu maso. Hallelujah. Iyo uri ku muriro w'Imana naho ufise isura ihengamye imeze gute ntago bazoyibona. No one will see your face.
they will see beauty and handsomeness. Ubwiza. Hallelujah. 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 Yesu nadufashe cyane gose. Yesu nadufashe cyane gose. Hallelujah. Ndabasabye kuri uyu munsi wa gatanu. Nitwaba tuje gusenga this Friday kubera ari umunsi w'igicaniro cy'umuriro. Don't look at beauty. Don't look at your makeup. Ntuzozura raba makeup ya. Don't look at your tie. Ntuzozura raba cravat. Cry. Bibaye ngombwa ko wasama, make noise. Kominduru, God give me fire. Don't care about anyone. Ntuzoze wita umuntu numwe. This Friday uyu munsi wa gatanu tuzoza tuza hano turira, give me fire, give me fire, the principles of fire. Allow me to walk in your fire. Let me go and make steps of fire. Hallelujah. Reka ndakubwire, umuriro w'Imana ni wuzura mu buzima bwawe. Byukuri hariho ibyaha utazosubira kugumugwanya. Mana ndinda bino byaha, mana. The fire will come. Umuriro uzoza ubiturire. Ubiturire. Ubura ubushake bwo gusubira kubukora. Ubura ubushake bwo gusubira kubikora. Kera I was wondering, byahora bingora nkavuga ni how am I going to leave my friends? Ni gute nzoheba bagenzi bancafuza ducafuzanya, we go around. Nari numva yuko bizongora cyane. Nafashe ingingo ibabaza ibigumbagumba vyanje n'amaranga mutima yanje to generate fire, to consecrate, to sacrifice myself. Nditanga. I generated fire. Where umus, the fire will give you the spirits and the moment of loneliness. Umuriro w'Imana uzogushira mu mwanya wo kuba ahantu hihawa wawe wenyene kugira ngo uziga mu muriro wawe kandi wumva uri satisfait kugenda wenyene, nta gakuku, nta kaguma, nta mikwegano, nta bubandi, nta buguruguru, nta fire. Hey! My God. Mani baha umuriro. Ariko abantu bagiye gusenga kuri uyu munsi wa gatanu, Imana igiye kuzubuzuza umuriro ku rugeze rudasanzwe. Mwe nababwiye munyemerera ya masengesho y'umuriro tuyasenge mu myaka 2. Hari abantu bazoza banshimira, banzanira envelope yo kunywa amata, bambwira ni papa hariho intambuko maze gutera, nari experience inzu umuriro w'Imana, have experienced fire. Yesu natufase cyane. Hallelujah. Hallelujah. You cannot struggle to play. Nagushobora gustrugglinga mu gusenga mu gihe wuzuye umuriro w'Imana. You struggle to pray? No. Duhaguruke dusenge. Let the fire come. Muze dutambira Imana. Aho nyene. Kakandi. Ayiwe. Nyaruka hano dutambira Imana. Umuriro. Umuriro wawe mpemye. Umuriro.
Aló. Sawa.
fata position yawe. Take your position. Tuje mu bibanza. Dufatanye ibiganza. Duhaguruke. Dufatane ibiganza aho turi. Uri wenyene gera hari abandi. Dufatane ibiganza.